Дорооболоруҥ. Бүгүн биһиги айылҕаттан айдарыылаах эстрада чаҕылхай ырыаһыта бары билэр Күннэй Кардашевская ийэтинээн юридическай наука кандидатын кытта Васильева Любовь Львовнаны кытта бу сэһэргэһиибит буолаҕа. Онно кыттыспыт күндү көрөөччүлэр. Көрөөччүлэрбит ыйытыктаах буллаххытына тута манна суруйан иһин биһиги ону көрөммүт бу эфир устата эппиэттиэхпит. Любовь Львовна бүгүн биһиэхэ Москваттан кыттыста. Эйиэхэ бу бириэмэ булаҥҥын биһигини кытта бу тэрээһиммитигэр кыттыһарга сөбүлэҥҥин кэлбиккэр өссө биирдэ махтанабыт. Уонна эйиэхэ тыл биэрэбит, бу күннэй кистэлэҥ олоҕор хайдах этэй, ол туһунан бу көрөөччүлэрбитин кытта истиҥ сэһэргэһиигэ ыҥырабыт. Күннэй бу кистэлэҥ олоҕо диэн вот эти эппитим курдук икки тус-туспа киһи курдук ханыыллар эбит. Ырыаһыт Күннэй туспа, эмтиир Күннэй туспа диэн. Онтон кини буолаана бу түүҥҥү өттүгэр эмтээччи. Ону күнүс туспа кини аныгы оҕо оҕо быһыытынан, онтон түүн буоллаҕына кини бу бэйэтин туспа айылҕаттан анаммыт аналын толорон бу дьону эмтээччи. Сарсыарда хороҕор алтаҕа, биэскэ дылы эмтээн кэлээччи. Онно ити саха балаҕаныгар Аржакова 6 элбэхтик эмтээбитэ. Ити ДЮСШ 3 иһигэр баар саха балаҕаныгар эмиэ элбэхтик сылдьыбыта. Онно бу тус-туспа киһи курдук кыдьык көрөллөр эбит, онуттан бу кыдьык күннэй сыанаҕа туспа кини ырыаһыт, онтон түүн бу дьоҥҥо эмтиир, көмөлөһөр аналын толорор аха киһи кыыс буолан оннук туспа аналынан олорбут, икки олоҕунан олорбут диэбит курдук. Үөрэ-көтө сылдьар күн курдук бэйэтэ чаҕылыйа сылдьар киһи киһи. Оннук оттон кини наар этээччи мин орто бу орто туруу бараан дойдуга кэлбит аналым маннык эбит ол гынан баран мин наһаа обычнай киһи бу орто киһи буолуохпун наһаа баҕарабын диэччи. Оннук бэйэтэ бу оттон айылҕа талан ыыппытын киһи хайдах даҕаны туора көппөт эбит. Бу суол анаммыт суолунан иһин биир ыыталлар эбит дии санаатым. Эн санааҕар тоҕо бу эбэдэркээн кып-кыра хаҥа тыллан эрэр улаатан эрэр оҕоҕо маннык күүс бэриллибитэ буолуой? Итини буоллаҕына, ити боппуруоһу мин элбэхтик бэйэбэр биэрэн турабын. Тоҕо бу күннэйи эпэдэр оҕону, саҥа тыллан эрэ сибэккини маннык дьылҕалаан ыыппыттара буолуо диэн. Ону таһынан көрдөхпүнэ, арааһа бу өбүгэлэртэн, биһиги өбүгэлэрбититтэн итинник айдарыылаах дьоннор бааллар эбит. Ол онтон сыдьааннанан ото бу киниэхэ кинини талан ылбыттар дии санаатым оттон киниэхэ анаан ыыппыттар эбит бу миссияны. Тоҕо итинник анаан ыыппыттарын оттон туох да диир кыаҕым суох, оннук дьылҕалаан, ыйаахтаан, төлкөлөөн бу мин оҕобун күн сиригэр бу маннык ыыппыттар. Ото ыарахан, онуттан мин ылынарбар эрэ тиийэбин буоллаҕа дии. Оттон бу олоххо биһиги билбэппит, көрбөппүт наһаа элбэх, ону холобура чараас эйгэни биһи бу олохпут тухары дьиҥинэн алтыһан ааһабыт. Уонна туох дии саныыбын билбэппитин билбэппит, ону чараас эйгэ ханна эрэ туспа баар диэн ону дьиҥ иһигэр ылан көрдөххө, чараас эйгэ биһиги аттыбытыгар куруук баар. Куруук биһиги алтыһабыт, куруук биһиги ити чараас эйгэ эйгэҕэ иһин ханан эрэ киирэн тахсабыт. Онуттан күннэй маннык диэччи. Чараас эйгэ баарын хаһан да умнумаҥ, чараас эйгэни убаастааҥ, чараас эйгэ диэн куруук баар. Онон то билигин бу оҕом кэнниттэн бу мин чараас эйгэ куруук баар дии саныыбын уонна оттон биһиги сахабыт итэҕэлэ наһаа күүстээх эбит. Тоҕо эрэ биһиги бу сахалар итэҕэлбит олох уруу туруккаттан үйэлэри уҥуордаан кэлбит улахан итэҕэл эбит. Ол ити ситэри үөрэтиллибэккэ, ситэри биллибэккэ, киэҥ эйгэҕэ тахсыбакка турара наһаа хомолтолоох. Холобура, ити төрүт культура игин үлэһиттэрэ бу үүнэр көлүөнэҕэ эдэр ыччакка бу төрүт культураны дириҥник, киэҥник үөрэтэр туһунан толкуйдуохтарын наада эбит. Ити күннэй курдук оҕолор холобура иһин биир кэлэ туруохтара, потом оттон айылҕа быһыытынан бу сахаларга элбэх айылҕаттан айдарыылаах дьоннор бааллар. Ол кистэл буолбата. Онтон сыдьааннанан син биир эмиэ оҕолор итинник оҕолор кэлэ турдахтарына, холобура, ийэ аҕа төрөппүт, чугас дьоно итини эмиэ билбэт буоллахтарына, мин курдук муна тэнэ сылдьыахтар. Оннук отон муна тэнэ сылдьыбатыннар диэн бу холобура чараас эйгэни үөрэтиэххэ наада, чараас эйгэни туохтуохха сотон кэбиһимиэххэ наада, аха уонна билиниэххэ наада дии саныыбын. Күннэй оттон хас сааһыттан бэйэтэ арыллан барбытай? Күннэй буоллаҕына бу ити баарын эппитим курдук 9 сааһыттан иһэ ыалдьан барбыта. Туох даҕаны төрүтэ суох иһэ ыалдьан киирэн барар этэ онтон мин медицина киинигэр оҕобун илдьэбин, наар көрдөрөбүн уонна бу быраастар буоллаҕына туох даҕаны диагноз кыайан туруорбаккалар хас да сылы быһа эмтээн, көрөн, чинчийэн көрөн бараннар бу туохха Москваҕа туох педиатрия үөрэтэр чинчийэр институтугар ыыппыттара. Ол онно тиийэн баран оҕом барахсан үһүс күнүгэр комаҕа түһэн хаалбыта. Уопсайа түөрт комаҕа түһэ сылдьыбыта. Бастакы коматыгар туох тыҥата аккаастаан искусственная вентиляция легких сыппыта. Ол барбыт күнүгэр барбыт күнүттэн холобура кини киэһэ 5 чааска комаҕа баран баран үс түүннээх күн буолан баран ол же барбыт чааһыгар киэһэ 5 чааска коматтан тахсыбыта. Аха уонна оттон ол коматтан тахсан баран олох оҕомбун кырдьыктык эттэххэ олох билбэтэҕим туох олох атын киһи тахсан кэлбит. Оттон бу коматтан чыҥха атын атыҥырыы да санаабытым сорох мүнүүтэлэргэ олох атын киһи тахсан кэлбитэ коматтан. Онно ити коматтан тахсыбытын кэнниттэн кинигэҕэ суруллубутун курдук бу мин манна кинигэҕэ сиһилии туох буолбутунан тугу да эппэккэ даҕаны, көҕүрэппэккэ даҕаны бу суруйбутум. Онно бу коматтан тахсан баран оҕом барахсан хара дьоннору көрөбүн, дьон көрбөтүн көрөбүн диэн наһаа элбэхтик мунаахсыйар этэ уонна оттон быраастар киирдэхтэрин аайы мин дьон көрбөтүн көрөбүн, ол аата мин туох эрэ отклонениеламмыппын, аха миигин психиатрдар кэлэн көрдүннэр диэн туруорсубута, онно оттон бу туох быраастар хаста даҕаны кэлэннэр көрбүттэрэ, психиатрдар консилиумнара буолбута уонна бу психически доруобайгын күннэй диэн бэйэтигэр этэннэр уоскуппуттара. Онно ити коматтан тахсан баран сахалыы ырыалары ыллаан түүн эмискэ ойон туран хаһан да истибэтэх сахалыы матыыптарбын ыллааччы. Ол иһин буоллаҕына биһи палаатаҕа туспа игровой хоско биһини көһөрбүттэрэ, ол онно оҕом барахсан түүн уһуктубакка да туран хаһан да истибэтэх сахалыы матыыпта сахалыы олох урукку ырыалары ыллыыр этэ. Онтон ити кэнниттэн биирдэ ким Розалина Файрушина «Эн сэрэй» диэн ырыатын саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы ыллаабыта ити ырыаны кини эмиэ билбэт буоллаҕа дии. Үөрэппитэх ырыата. Онтон буоллаҕына Сахам сирэ ким Ангелина Файрушина эмиэ ырыатын ыллаан турардаах ити коматтан тахсан баран түүн эмискэ ойон туран итинник ыллаан киирэн барааччы. Онтон уһуктан ба өйдөөбөт аны. Ол ырыатын эмиэ өйдөөбөт. Ол ырыатын эмиэ өйдөөбөт. Ону ити мин маннык дии саныыбын кома оттон кома диэн комаҕа бара сылдьыбытым миэхэ кэлин ити кэпсээбитин кинигэҕэ эмиэ хоруйан турардаахпын. Аһаа хайдах туох буолбутун. Аһаа. Онно тол бу Кома диэн вообще тон быраастар даже бэйэлэрэ эппиттэрэ бу кома диэн наһаа дьикти состояние. Эти Талбан да передачатыгар кинигэҕэ да суруйан турардаахпын оҕом комаһыттаҕына киирэ сылдьыбытым быраастартан көрдөһөммүн. Оннуттан аһыммыттара быһалаах киллэрэн уонча мүнүүтэ оҕом оронун аттыгар турбутум. Ону оттон олох ытаайаҕын, айманаайаҕын, баҕар комаҕа сытан кини истэ сытара буолуо, чааһастайанньата бэргиэ диэбиттэрэ. Ону то киирэммин аттыгар турбутум уонна ытаабаккабын, аймаммакка тахсыбытым уонна хайдах эрэ бу оҕобун кытта сибээс олохтоон таҕыстым, ону ыытыым суоҕа дии санаабытым. Оттон итинник дьылҕатын балаана бу оттон ити төрүттэртэн мин өбүгэлэрбиттэн кэлбит сыдьаан дии саныыбын. Онно ол итинник ыйаахтаах дьылҕалаах ананан кэлбит буолаахты. Оттон дьоҥҥо көмөлөспүтэ дьон өйдүүрэ ол тухары салгын кут тыыннаах дии саныыбын. Киһи дьон өйдүүрүн тухары. Мин эмиэ бу кинигэҕэ үлэлэһэрбэр бэйэм туох этим көрбүппэр эрэ итэҕэйэр киһи этим олох Бу кинигэни хайыырбар оҥорорбор итэҕэл үөскээтэ миэхэ араас эйгэҕэ итэҕэйэр буоллум. Уонна кырдьык киһини элбэххэ үөрэтэр. Саха сиэрин-туомун тутуһан олоруохха наадатын, дьоҥҥо үчүгэй сыһыан, үчүгэйдик сыһыаннаһыахха наада уонна уопсайынан куһаҕаны саныахха наада диэн. Оннук кинигэтэ даҕаны билигин даҕаны дьоҥҥо көмөлөһүөҕэ уонна бу маннык сырдык санаа өрүү өрөгөйдүү турарыгар күүс-көмө буолуоҕа диэн. Бу бу Айсеным миэхэ мин наһаа махтанабын биһи наһаа үчүгүйдүк үлэлээммит бу кинигэ күн сирин көрдө. Эти Анна Гоголева, Катя Садовникова үчүгэй баай команданан үлэлээтибит. Уонна бу кырдьык күннэй кинигэтэ наһаа элбэххэ үөрэтэр, эдэр ыччат ылан аахпытыттан наһаа үөрдүм, наһаа элбэх отзывтар кэллилэр, эппиэт суруктар, онон оттон наһаа бу кинигэ сыалын, соругун ситистэ дии саныыбын. Холобура бу күннэй буоллаҕына бэйэтэ барыан иннинэ эрдэ этэн турардаах мин барбытын кэнниттэн кинигэм тахсыаҕа, мин кинигэм улахан киэҥ эйгэҕэ тахсыаҕа диэн онон ото кини баҕа санаата туолла дии саныыбын. Уонна бу оҕом сырдык санаата, дьоҥҥо көмөлөспүтэ, үйэ саас тухары бу номох курдук кэпсэнэн бара туруо дии саныыбын. Бу кинигэ биһиэхэ от ыйыгар тахсыбыта. Уопсайа ылан билигин хас 2 ый устата үксэ оттон атыланан бүтэн эрэр диэххэ билигин олох аҕыйах хаалла. Онон ыла илик буоллаххытына Бичик кинигэ кыһатыттан, Бичик маҕаһыыннарыттан ылыаххытын иһэр. Сыаната 4 мөһөөх, манна ыйыппыттара хас да киһи. Онон Бичик бары маҕаһыыннарыгар атыыга баар. Уонна бу кинигэни ааҕан баран сүрдээх элбэх киһи бэйэтин санаатын үллэһиннэ дии. Ол биһигини бу кинигэни оҥорбут үлэлэспит дьону олус үөрдэр. Тоҕо диэтэххэ ааҕааччы санаата хайыыр киһи буоллаҕына бу үлэтигэр да көмөлөөх уонна үлэн түмүгэ көстөр буоллаҕа дии. Онон бу холобура бэйэбит оҥоро сылдьан бу кинигэни оҥоро сылдьаммыт эмиэ дьиктигэ араас дьиктигэ түбэстибитэ. Ону бу билигин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура, дьэ кинигэ рукопиһа киирдэ, онтон былаана верскаҕа биэрдибит. Верстальщик хайыр верскалыы сылдьан арай биирдэ миэхэ арыйан эттэ түһээмин күннэһи көрдүм диир. Кини олох наһаа кэтэһэр бу кинигэни кэтэһэ олорорун мин дьиги көрөр ону кинигэ тахсарын күүтэрэ күүтэр курдук оннук санаа кэллэ арааза диэбитэ. Онтон буллаҕына аны обложкатын оҥорорбутугар хас да вариант обложка оҥоһулунна. Ону дизайнер кыыспыт онно мин биир обложканы таллыбыт, онтон Любовь Львовналаах бу обложканы таллылар. Аны бэйэбит ол дизайнер кыыстын талбыт обложкабытын уларытаммыт. Өссө тупсаран биэриэхпитин баҕарбыт, аны ол үлэлии олордоҕуна арай компьютера буккуллан киирэн барбыт уонна араас обложкалар тахсан экраны буккуллан буккуллан баран түмүгэр бу обложка тахсан кэлбит экраныгар. Хаһан да оннук гыммат этэ диир дизайнер кыыспыт. Онон дьэ уталыппакка бу обложка бэчээккэ барар диэн онно бигэргэммитэ. Кини онно тута күннэй бу миэхэ бэлиэ биэрдэ диэн өйдөөбүт этэ. Ити курдук дьикти араас түбэлтэлэргэ түбэһэн бэйэбит эмиэ соһуйан сүрдээҕин бу хаһан да маннык түбэһэ илик буоламмыт. Онон Онон бу кинигэ тахсыбытын кэннэ Любовь Львовна эмиэ эйиэхэ сүрдээх элбэх дьон санаата санаатын суруйда дии, ол туһунан эмиэ үллэстэриҥ буоллар. Аха, бу кинигэ былаана суруйар кэммэр хайдах олох түүннэри-күннэри олороммун суруйбутум уонна оҕом аттыбар баар курдук этэ. Ким ахтыыта киириэхтээҕин, ким кимиэхэ мин ахтыы суруйуҥ диэн көрдөһүөхтээхпин, барытын хайдах эрэ кини этэн биэрэ олорбута миэхэ. Наһаа дьикти. Уонна балаана холобура киэһэ суруйан бүтэн бараммын ыйытабын. Күннээ мин тугу эрэ иһитэри суруйбатым быһылаах, ону санатыы миэхэ диэтэхпинэ, сарсыарда информация кэлэр. Бу маны киллэрбэтэххин иҥин диэн. Уонна ол ол иһин мин кини били эппит информациятын, ыыппыт информациятын сразу суруйан киллэрэн иһэр этим диэн. Аха, уонна былаана бу туох Күннэй Талбан передачата тахсыбытын кэнниттэн Күннэй бу кинигэтигэр биир кыс суруйан турардаах туох кинини кэлэн түүн эмтээбит эбит. Атаҕа ыалдьар эбит, ону кэлэн эмтээбитин туһунан. Уонна бу кинигэ тахсыбытын кэнниттэн наһаа үчүгэй отзывтар кэллилэр. Бу оҕо оҕом барахсан билигин даҕаны кини кистэлэҥ күүһэ өһүллүбэккэ турар эбит уонна кини кэлэн дьоҥҥо көмөлөспүтүн туһунан элбэх бу туоһу суруктар бааллар. Бу кинигэ тахсыбытын кэнниттэн. Элбэх киһи миэхэ кинигэни тутан тураараммыт бу ылбыт күммүтүгэр наһаа үчүгэй сураҕы туттубут диэн суруйаллар. Ким эрэ бу улаханнык ыалдьа сытар киһиэхэ көмөлөстө, ким эрэ үөрэххэ киирэригэр көмөлөстө. Итинник суруктары тутаммын оту ийэ киһи наһаа долгуйабын уонна наһаа үөрэбин. Оҕом барахсан бу күн сириттэн төһө даҕаны бардар кини дьонугар-сэргэтигэр көмөлөһө бу туох баарынан үтүөнү баҕарар диэммин наһаа үөрэбин. То уонна ол кини миэхэ да урут этэн турааччы бу мин күн сириттэн да барбытым иһин мин дьайыым баар буолуо мин дьоҥҥо көмөлөһө туруоҕум диэн. Өссө күүскэ көмөлөһүөҕүм, өссө күүскэ бу мин күүһүм өссө күүһүрүөҕэ диэччи. Это оттон дьикти баайы быһаарыллыбат феномен дии саныыбын. Уонна бу миэхэ наһаа элбэх эдэр ыччат суруйда. Бу эдэр ыччат кинигэ ааҕар ааҕан бу чараас эйгэни интириэһиргээн, бу мин ханнык эрэ туохтарга түгэннэргэ сыыһа гынар эбиппин, тоҕо мин маннык гынабыный диэн бэйэтин анализтанар, сыаналыыр буолбута наһаа үчүгэй дии саныыбын. Аһаа, бу кырдьык сахам дьонугар аһаа мин кырдьык көмөлөһө сылдьыам диэччи. Наар куруук аһаа мин холобура уҥуохпар кэлэн көрдөһүөхтэрин да сөп диэн турардаах. Ону мин харахпын арыйан көрүөм ким кэлбитин. Ити баар эрдэҕинэ бэйэтэ инньэ диэччи. Ким кэлбитин өҥөйөн көрүөм, харахпын арыйан көрүөм уонна тугунан көмөлөһүөхпүн сөбүн толкуйдуом. Наһаа дьикти, кини баарыгар наар бу кырдьык дьикти баайытык инньэ диир этэ. Билигин эйиэхэ бэйэҕэр хайдах эмэ биллэр, биллэр дуу? Оо, оҕом барахсан биллэр буоллаҕа дии, оттон мин бириэмэ маннык туох эрэ улахан событиелар иҥин буолаары турдахтарына киниэхэ түүлбэр киирэр, туох эрэ информацияны ыытар, наһаа дьикти. Холобура мин киниттэн информацияны ылабын дии саныыбын уонна бу көстүбэт эйгэни кытта көстүбэт эйгэни кытта сибээстээх оҕолоох киһи быһыытынан элбэҕи көрөммүн, элбэҕи эппинэн-хааммынан биллэҕим дии. Холобура мин эмиэ Олох эһи курдук, Айсена курдук олох били көрбүппэр эрэ итэҕэйэр киһи этим. Олох наука быһаарбытын барытын атыннык ылынарбын хайдах маннык наука быһаарбытынан ылынар этим аха. Онтум баара бу чараас эйгэ диэн элбэх быһаарбаты көрөммүн наһаа мунаахсыйбытым. Онно ол мин соҕотох эрэ көрбөтөх буоллаҕым диһэп холобура бэйэм соҕотох көрбүтүм буоллар бу барахсан хайдах эрэ буоллум дии саныам этэ оттон миигин кытта тэҥҥэ олорбут дьоннор миигин кытта тэҥҥэ бу эмтээһинигэр сылдьыбыт дьоннор илэ харахтарынан көрбүттэрин мин ыйыт-тыйып буолааччыбын эһиги эмиэ көрдүгүт дуо мин эрэ көрдүм дуу диэммин кырдьык бары көрбүт буоланнар бу наһаа бэйэм даҕаны соһуйабын, элбэхтик соһуйбутум, элбэхтик куттаммытым даҕаны бу кыра кыыһым Туйаарам барахсан эмиэ олох кып-кыратыттан итинниги чараас эйгэни көрөн наһаа оттон олох эрдэ баайы улааппыта, эрдэ баайы бу туох араас санаалар киирэр буолбуттара оттон бу маннык манныгы кытта алтыстахха, манныкка олордоххо чахчы олох наһаа интириэһинэй уонна элбэҕи толкуйдатар. Онтон бүтэһигэр билигин дьоннор ыйыталлара бу эһи хайдах тулуйбуккутуй? Оттон мин оҕом буоллаҕа дии. Мин тулуйбатахпына, мин ылымматахпына күдьү ким ылыный? Онон былаана бу туох диэн аһаныыбын. Бүтэһигэр кырдьык бары даҕаны үөрэнэн хаалбыппыт. Мин бүтэһигэр киһи барыта маннык туох диэн киһи барыта билим маннык обычный олох курдук биһи күнүс туспа олохтоохпут, түүн туспа олохтоохпут, оннук үөрэнэн хаалбыппыт. Аха. Уонна буолуохтааҕын курдук ылыммытым бүтэһигэр уже оттон бу маннык маннык дьылҕалаах, маннык буолуохтаах, ол аата маннык олоҕунан олоруохтаахпыт диэн. Онтон былаана ылыммат буолбат диэн миэхэ олох турбатаҕа боппуруос, потому что мин оҕобор көмөлөспөтөхпүнэ кип көмөлөһүөҕэ. Ийэ киһи. Аа, ийэ киһи. Онон ото күүстээхтик аһанаанан ылынан, туох баарынан, тугу өйдүүрбүнэн, тугу билэрбинэн бэйэм көмөлөһө сатаабытым. Аха, уонна оттон ити үйэбит тоннук Ой, хараҥа. Звонок кэлэр талҕаска. Аха, кэллэ да? Кэллэ иһиллэр аха. Үйэбит тоннук аха, үйэбит тоннук этэ болааны холобура биһиги эмиэ билбэппит наһаа элбэх. Аха, мин да билбэтим наһаа элбэх туох баарынан тугу билэрбинэн, тугу өйдүүрбүнэн диэбит курдук көмөлөһө сатаабытым. Ылынан уонна оттон бу кыра кыыһым эмиэ эдьиийим туох баарынан ылына сатаабыт уонна син оҕобун кут ой куттаныма диэммин наар өссө сэмэлиибин эдьиийгиттэн куттаныма кып-кыра киһи буоллаҕа дии Туйаара. Аны эдьиийгиттэн куттаныма, куттаныа уохтааххын диэн олох бирикээс. Ой, вот. Онон оттон киһи киһи олоҕор араас барыта буолар эбит. Ити чараас эйгэ диэн баар чараас эйгэни убаастааҥ, чараас эйгэни умнумаҥ уонна оттон сахалыы итэҕэлгитин өрө тутуҥ, сиэрдээх буолуохха дии саныыбын. Уонна киһилии сыһыаннаах, киһилии киһиэхэ үтүөнү баҕаран, үтүөнү санаан олоруохха наада дии саныыбын. Ол иһин ото бу оҕом сырдык кэриэһигэр бу кинигэ тахсан элбэх киһиэхэ туох сүбэһит, үтүө сүбэһит, харысхал буолуо диэммин буолар диэммин наһаа эрэнэбин. Кырдьык күннэй күн киһитэ күннэй харыстыы, арчылыы, араҥаччылыы сылдьар. Кини оннук аналлаах. Уонна то бу кини аатын тилиннэрэммин, кини ырыалара тиллэн, кини бу кистэлэҥ олоҕо киэҥ эйгэҕэ тахсан диэн наһаа үөрэбин, потому что бу туһунан дьон билиэхтээх. Дьон биһиги буоллаҕына бу ити үксүн ойууттарбыт, удаҕаттарбыт туһунан урут урукку кэмҥэ сабыылаах тема этэ. Мин туох кэмигэр көмө көрдүү сатаабытым. Мин кэмигэр араас дьоннорго сибээскэ тахса сатаабытым. Онтон хайдах эрэ кырдьык бу туох диэн курдук стена молчания маннык хайдах эрэ сабыылаах истиэнэҕэ сааллыбыт курдук этим. Онотон бу билиҥҥи үйэҕэ дьон арааһа арыый бэлэмнээх буолуон наада уонна биһиги итэҕэлбитин бу чараас эйгэни умнубатахпытына биһиги олохпут тупсуо, биһиги ыччаттарбыт атын соҕус көрүүлээх буолуохтара диэн эрэнэбин. Мин эмиэ бу кинигэҕэ эбэн этиэхпин баҕарабын. Ити Любовь Львовна эппитин курдук сүрдээх элбэх киһи бу күннэй күүһүн кытта алтыспыт, көрбүт, билбит дьон бааллар. Олор бары бу манна ахтыыларын түмэн киллэрдилэр. Наһаа үчүгэйдик суруйбуттар. Онон бу күннэй кистэлэҥ күүһүн уонна бу чараас эйгэ баарын чаҕылхай туоһута буолар. Онон Холобура, бу күннэй араас турукка турукка киирэн баран араас арааһы дьоҥҥо көрдөрбүтүн туһунан холобура хас да киһи уруйар. Хас да киһи ону көрбүт уонна бу чахчы олоххо буолбут диэн бигэргэтэр. Онон киһи кырдьык бу чараас эйгэ баарын уонна үрдүк күүс баарын итэҕэтэр кинигэ. Оттоннук аха бу кинигэ олох туох тыыннаах туоһулар бу мин холобура ити Талбан передачатын кэнниттэн интернеккэ элбэх туох эппиэт суруктар бааллар этэ оттон наһаа да элбэх буолбатар хомойуох иһин оннук суруктар бааллар этэ бу ийэ буоллаҕына бэйэтэ айан кэпсээһинэ иҥин диэбит курдук онутун бу кинигэҕэ дьиҥнээх эт кулгаахтарынан, илэ харахтарынан көрбүт дьоннор ахтыылара киирбитэ наһаа үчүгэй. Потом бу дьоннор именно көрбүт, истибит дьоннор суруйуулара баҕар ол ийэ кэпсээниттэн ордук ылыныылаах буолуо дии саныыбын, потому что ийэ аата ийэ диэхтэрэ, оттон бу дьиҥнээх көрбүт дьон, дьиҥнээх көрбүт дьон суруйбуттара наһаа киһини итэҕэтэр. Уоннаттан бу олох албыннаабат туох үчүгэй туохтаах туох диэххэ сөбүй олох истиҥ иһирэх тыллардаах ахтыылар киирдилэр. Бу кинини кытта алтыспыт дьоннор. Онон ото бу бу кинигэ дьиҥнээх олох олоххо буолбут, олорон ааспыт биһиги үйэбитигэр ханнык эрэ былыргы үһүйээн дуу былыргыттан ханна эрэ бу туох даҕаны номох курдук кэпсэнэр киһи буолбатах. Бу биһиги үйэбит, биһиги бу алтыһа сылдьыбыт элбэх киһи көрбүт оҕото. Оттон куруук кып-кырсааһыттан киэҥ араҥаҕа тахсыбыта. Итини эмиэ туспа бэйэтэ бу кылгас кэмҥэ барарыгар, кэлэн барарыгар туох баар үчүгэйи, аһаа, бу ситиһиилээх олоҕу эҥин барыта иһибээстээх дии саныыбын. Сылдьыбыта барыта ситиһиилээх буолар этэ. Мин даже бэйэм сөҕөөччүбүн, ханна киирдэҕинэ тоҕо эрэ Турцияҕа ити мини-мисс мира барарыгар киирэн кэлбитигэр жюри председателя көрөн баран солнце киирэн кэллэ диэбитэ. Хотя күннэй диэн күн диэн тугун тылбааһын билбэт буоллаҕа дии үһү аха Турцияҕа аха бу бэйэтэ күн киирэн кэллэ диэн күннэй аха күн курдук чаҕылыйан уонна нуучча оҕолоро эҥин омук оҕолоро этээччилэр күннэй эн киирэн кэллэххинэ дьиэ сырдыыр курдук уонна эйигин бары тоҕо эрэ өйдөөн хаалаллар эн олох атыҥҥын дииллэрин наһаа өйдөөн хаалбыттар онно Уонна ити Турцияҕа баран баран икки номинацияны ылбыта «Мини-мисс мира» уонна «Мисс Дружба мира» диэн. Ити «Мисс Дружба мира» диэни оҕолор бэйэлэрэ талаллар. Ити саамай сыаннай на самом деле сыаннай титул. Оҕолор бэйэлэрэ талар титуллар. Онон кини буолааны били бэйэтэ олох сырдыгынан сыдьаайа сылдьар, наар күлэ-үөрэ. Мин кини хомойо сылдьарын аҕыйахтык көрбүтүм уонна оттон бу итинтик ыарахан дьылҕалаах олороорон, сыдьааран кини холобур ити эп-эдэр оҕоҕо улахан сүгэһэр буоллаҕа дии. Бу кини 12 киһини иһигэр илдьэ сылдьан, 12 араас тылынан хаҥарар даже бу олох киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук историялаах бу күн сиригэр кэлэн барбыт 12 киһитин илдьэ сылдьааран бу кини эстрадаҕа сыанаҕа тахсан ыллыыр, Кини үҥкүүлүүр, бэйэтин доҕотторун кытта тэҥҥэ алтыһар, оннук холобура икки олоҕунан бу олороохтоотоҕо дии, туспа икки олоҕунан. Күнүс туспа аныгы оҕо подросток, тинейджер. Онтон киэһэ түүн өттүгэр бу олох чыҥха атын өбүгэ аҕаттан үйэлэри уҥуордаан кэлбит бу бэйэтин аналын толорон түүннэри эмтээн аны бу түүннэри эмтээн баран оҕом барахсан ыалдьа сытааччы восстановись буоларыгар өр баҕайы бириэмэ барааччы уонна бу ол кини хаччыга даҕаны ымсыыран буолбатах албан аакка да наадыйан буолбатах, бу анаммыт аналын толорон. Миэхэ маннык диэччи, мама мин миэгин бу даарбынан хаччы өлөр диэннэр миэхэ бу даар биэрбэтэхтэрэ, мин дьоҥҥо көмөлөһүөхтээхпин. Уонна бу оччоҕуна мин миэхэ атын өттүнэн бу холобура миигин сыанаҕа ыллата ыҥыран онно хаччы төлүөхтэрэ, оннук атынынан кэлэр диэччи. Оччоҕо бу дьоҥҥо сүрэхтэн буор босхо Буор босхо, аха, хаччы ылбакка, аха, ис санаатыттан, ис дууһатыттан. Ону эмтээтэ бэтэҕинэ аны бу ол илиитэ бааһырар, наар өйүн сүтэрэр. Оннук холобура аха туспа бу биирдэ оннооҕор ити кинигэтигэр суруйан турабын биир күн сылайдым маама эмтии барбаппын диэбитигэр өйүн сүтэрэн кээспитэ уонна аха өйүн сүтэрэн баран туох диэбитэ атын киһи саҥатынан хаҕаран киирэн барбыта биһиги бу киһи тылын истибэт эмтиэхтээх аналын толоруохтаах оттон ону истибэт буоллаҕына бу туох үс күн аһаабакка даҕаны өйө оһох сыттын ити хаамай улахан киһилэри оннук быһаарбыт эбит ону тааттаан көрдөһөн оҕобун төннөрөммүн ол түүн эмтии бардаҕа Онон ити олох киһи быһаарбат, мин даҕаны билбэтим элбэх, аһаа, то киһи быһаарбат маннык туспа дьылҕалаах, ыйаахтаах итинник кэлэн бараахтаабыт эбит. Дьоҥҥо көмөлөһөр ыйаахтаах, оттон итини үтүөнү аҕала сылдьар диэбит курдук. Ону то наар этээччи миигин эрдэ иһин биир ылаллар, Эрдэ ылаллар диэн тыллаах этэ. Онтон уонна туох хайдах буолуохтааҕын барытын эрдэттэн миэхэ быһаарбыта. Онтон хайдах даҕаны ийэ киһи быһыытынан мин итини истиэхпин баҕарбаппын этэ. Ону олох олордон этээччи маама иһит аһа Маннык бириэмэ баарыгар миигин истиэхтээххин, аһа уонна барытын мин эппитим курдук оҥоруохтааххын диэн. Онон ото оҕом дьылҕатын ылынарбар эрэ тиийэбин. Уонна ото кини аатын ааттатар туһугар кини үтүөтэ үйэлэргэ умнуллубатын курдук бу маннык киһи бу биһиги олохпутугар кэлэн барбыта диэммин аһа үлэлиир былааннаахпын оҕом аата ааттаннын оҕом сырдык кэриэһэ бу сырдык аата кини үтүө аата ааттана турарыгар уонна бу аха Эн бу оҕон ааты оҕон аатын үйэтитиигэ үлэлэһэргинэн уонна бу үрдүк күүс баарын чахчы кистээбэккэ аһаҕастык этэргинэн олох сүрдээҕин биһириибит уонна сөҕөбүт. Уонна туох диэн. Кимтэн да толлубаккынан онтон туох диэхпин баҕарам. Бэйэбит махталбытын тиэрдэбит маннык аһаҕастык кэпсииргинэн тоҕо диэтэххэ үгүс дьоҥҥо билигин эмиэ баҕар күннүү курдук маннык ситэ кыайан муунтуйа сылдьар ситэ кыайан арыллыбакка күүһүн кыайан арыллыбакка арыйбакка сылдьар дьон бааллара буолуо олорго бу кинигэ күүс-көмө буолуоҕа диэн эрэнэбит. Аты мин эмиэ оннук оннук бу эрэйдэнэ сылдьар дьоннор бааллар эбит. Онон оннук дьоннорго күүс-көмө бу маннык оҕолоох төрөппүттэр алҕаска маннык миигин мин курдук эмиэ муна тэнэ сылдьахтарыгар күүс-көмө буоллун диэммин наһаа эрэнэбин. Уонна чараас эйгэ туһунан хайаан да биһи хаҥарыахтаахпыт, хайаан да биһиги баарын билиэхтээхпит уонна убаастыахтаахпыт, чараас эйгэни умнуохтаахпыт. Биһи чараас эйгэбити эйгэбит биһигини кытта алтыһар буоллаҕына, биһигини кытта сибээстээх буоллаҕына, биһиги эдэр ыччаттарбыт эмиэ бу чараас эйгэни убаастыы улааттахтарына, убаастыы холобура сэҥээрэ, истэ, куһаҕаны оҥороллоро даҕаны аҕыйыа дии саныыбын. Уонна сахалыы сиэрбитин-туоммутун тутуһан олоруохпутун наада дии. Уонна оннук сахалыы сиэрбитин-туоммутун, үгэспитин умнубакка, тылбытын умнубакка олоруохпутун наада дии саныыбын кыччык. Бу дьоннор ыйытыы киирбиттэр. Онно билигин ааҕан иһитиннэриэм дии. Сиэнэҕэ сүппүт кыргыттар тустарынан тугу эмит эппитэ дуо диэбиккит. Ити кинигэтигэр баар Сиинэҕэ тус сүппүт кыргыттары барахсаттары ити кини сүтээтин ити оҕолор барахсаттар сүтээттэрин кэнниттэн сразу биһиэхэ ис дьыалаҕа үлэлиир сотрудник хаартыскаларын ыыппыта. Онно Күннэй буоллаҕына сразу биһи ол кэмҥэ Москва баар этибит. Ону турукка киирэн баран эппитэ: «Мама, бу аты олох атын сиргэ көрдүү сылдьаллар. Манна киһи илиитэ баар» диэбитэ. Ол аата оттон оҕолор мумматахтар, киһи илиитэ баар диэбитэ. Онтон турукка киирэн баран уруй уруйдаабыта. Ол уруһуй уруһуйдаабытын мин ити кинигэтигэр таһаарбытым, ити турукка киирэн баран. Уонна ол кини бу оҕолор барахсаттар сүтүүлэригэр киһи кыттыгастаах диэн этэн турарда уонна то биһиги Сиинэҕэ бара сылдьыбыппыт. Иккитэ төхтүрүйэн бара сылдьыбыппыт. Бастакы барааһыммытыгар ити улаханнык куттанаммыт, улаханнык туох дьулайаммыт иһитэри тиийбэккэ төннөн кэлбиппит. Онтон иккис барааһыммытыгар ити Күннэйи буоллаҕына наһаа элбэхтик турукка киирэр буолбута уонна кыргыттар миэхэ кэлэллэр, кибис кирдээхтэр, хыбыс сыгынньахтар, Күннэй кэлиий, ыксаарый, ыксаарый диэн этэллэр, ону өссө Күннэй миигиттэн ыйытар, ыксаарый диэн ол аата тугуй, иҥин диэн ыйытар этэ. Кини оттон биһиги мин ото биир өттүнэн Москваҕа күннэ алтатыгар дылы олорбута, онно ити хонуктаах детсадка сылдьыбыта, МВД саадыгар, саадыгар онон нууччалыы иитиилээх оҕо. Ону ол кыргыттар ыксаары диир. Уонна наар уруһуйдуур этэ ол кыргыттары уонна суруйар этэ күннэй ыксаарый, күннэй ыксаарый диэн. Ону ити туохха биһиги туох атырдьах ыйын саҥатыгар барбыппыт, ол онно күннэй эппитэ Бу бүгүн чордун хонуктара оҕолор күн сириттэн барбыттара. Онон бу күн сириттэн барбыт төрдүн хонуктарыгар миигин ыксаталлар эбит, бүгүн дууһалара көтөр. Онно ол ити күннэй түүн буоллаҕына олох уларыйан хаалбыта, сирэйдиин, харахтыын, туттардыын, хаптардыын кыра оҕо курдук буолан хаалан баран биир кыыс ийэтинээн бу ийэтин илиититтэн тутан олорон имэрийбитигэр бу биһиги бары онно баар дьоннор ийэ оҕотун то есть оҕо ийэтин кытта бу тиһэх бырастыылаһар түгэнин көрбүппүт дии саныыбын. Оннуттан бу ити Сиинэҕэ бара сылдьыбыт айаммыт туһунан мин мин суруйуубар баар уонна онно сылдьыспыт бу поисковик кыыс Марина Федорова ахтыытыгар эмиэ баар туох хайдах буолбута. Онно эмиэ наһаа элбэх интэриэһинэй киһи хараҕар, киһи өйүгэр санаатыгар баппат түбэлтэлэр буолбуттара уонна оттон бу мин санаабар күннэй эппитин курдук бу дьыала хаһан эмэ тиһэҕин тиһэх ото логическай завершениетыгар кэлиэ дии саныыбын. Уонна ото маны оҥорбут киһи күннэй этэринэн олох улаханнык үрдүкү суукка эппиэттиэҕэ диэн. Инньэ диэбит. Аха уонна бу оҕолор барахсаттар сырдык тыыннара бу боруоста так маннык умнуллан хаалбат. Бу киһи өссө даҕаны били эппитин курдук 9 үйэ тухары эппиэттии туруохтара диэн. Кини сыдьааннара туохтара бу ыччаттара кини эрэ буолбатах, кини бэйэтэ эппиэттиир уонна 9 үйэ тухары субуллан бара туруо диэн. Өссө бу иккис ыйытыы Степан Кадршевский Күннэй аҕата дуо диэн ыйыппыттар. Күннэй аҕата. Күннэ кинигэ атыыга баар дуо диэн бу ыйытыыга эппиэттээппит, бичик бары маҕаһыыннарыгар баар. Кинигэни хантан ылыахха сөбүй бичиктэн, уонна сыаната 4 солкуобай. Уонна туох диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу кинигэ тахсыбытын кэннэ үгүс киһи нууччалыы тахсар дуо диэн ыйытар. Нууччалыы ааҕын баҕалаах дьон Ой, Биһиги аны, аны эбэн-сабан нууччалыы тылынан, нууччалыы тылбааһын таһаарарга быыбылаһынан олоробут. Онон билигин эрдэттэн хакаас хапыйан саҕалаабытын биллэрэбит. Ону нууччалыы таһаарыыны ылыан баҕалаах дьон бука баһаалыста бу бичик ру Инстаграм сирэйгэ дирекка суруйуҥ, ааппытын уонна телефоҥҥутун хаалларыҥ, эбэтэр редакция телефонугар 4 4 2 06 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. 4 4 2 06 Аһаа, ити нууччалыы тахсарыгар наһаа мин бэйэм Айсены билэҕин дии, олох турууласпытым. Аһаа, элбэх киһи миэхэ бу дирекка суруйан нууччалыы атын регионнар дьонноро бу олохтоохторо суруйаннар бу миигиттэн ыйыталлар нууччалыы перевод баар буолуо дуо диэн. Уонна элбэх саха киһитэ саха иһиригэр буолбакка Россия атын регионнарыгар олороруннар бу кинигэ биһиги аймахтарбытыгар, чугас доҕотторбутугар нууччалыы тылбаастаан бэлэхтиэхпитин баҕарабыт, нууччалыы тахсыа дуо диэн элбэх киһи ыйыппыта. Уонна буоллаҕына бу билигин миэхэ били Айсенаҕа ыыта сылдьыбытым дии, туох нуучча омугунан нуучча тетята холобура сахалыы бу Алисаннан переводтаан бу кинигэни атыылаһан ааҕа олороро диэн холобура наһаа улахан бу холобура баҕа ди киһи. Аха. Алисаннан ылан переводтаан ото ол Алиса хайдах тылбаастыырын биһи бары хин билээрдэхпит аха өйдүүбүт хайдах но бу баҕа өттүнэн буолан аха киһи олох ааҕыан баҕаран бу маннык переводтаан уонна бу билигин холобура миэхэ бу мин Москва олоробун онно мин доҕотторум туох бииргэ үлэлиир дьонум бу кинигэни эмиэ бииргэ Екатеринбург куоракка үөрэммит оҕолорум эмиэ бу кинигэни нууччалыы ааҕыахпытын наһаа баҕарабыт диэн миэхэ эппиэт сурук кэллэ уонна бу Туйаарам Генисенкоҕа үөрэнэ сылдьар, ол онно бииргэ үөрэнэр оҕолоро бу Күннэй Кардашевская балта диэн Күннэй туһунан интернеккэ элбэҕи булан ааҕаннар киниэхэ эмиэ сибээскэ тахханнар атын регионнартан кытта бу суруйаллар. Уонна то бу били этэн турардаахпын Күннэй подругата Ави Саша диэн Саша Шебнева блогер кыз, аха элбэх подписчиктардаах, аха холобура 500-тэн тыһыынча тахса подписчиктаах оҕо бу бу күннэй туһунан кинигэ туһунан кэпсээбитигэр бу нууччалыы переводтаах баһаалыста биһиэхэ ыытыҥ дуо диэннэр көрдөһөллөр эбит. Онон бу нууччалыы переводтанан тылбаастанан таххарыгар мин олох икки илиибинэн уунабын уонна оттон саамай сөптөөх быһаарыныы дии саныыбын. Биһиги сахабыт итэҕэлэ бу сахабыт маннык биһиэхэ кэлэ сылдьыбыт киһи биһи олохпутугар көстө сылдьыбыт бу маннык киһи туһунан бу атын да омуктар билиэхтээхтэр биһи итэҕэлбитин биһиги бу үгэстэрбитин аха бу уонна бу маннык дьоннор мээнэ кэлбэт буоллахтара дии. Дии саныыбын. Туох диэбиттэр Күннэй дьону эмтии сылдьан Күннэй дьону эмтии сылдьан потолокка диэри тиийэн улаатар диэн кэпсээн баары баара, ону кыратык өйдөтөн кэпсиэххит да, инник киһи өйүгэр баппат. Ити буоллаҕына, кырдьык, ити итинник баар этэ, уһаан тахсар этэ кини. Уһаан, ундьулуйан олох төбөтүнэн потолуогу балаҕан үрдүн анньа сылдьар оннук улахан улаатан тахсааччы. Ити кырдьык, хоту маннык ханаан көрдөххө фантастика курдук дии. Ол гынан баран биһиги олох илэ харахпытынан көрбүппүт, ол мин эрэ соҕотох көрбүт, мин эрэ ойуулааһыным буолбатах. Онон ото итинник киһи өйүгэр баппата элбэҕи көрдөрбүтэ уонна холобура ити ол ундьуйан уһаан тахсара холобура уп-уһун баттахтанан сиргэ баттаҕа тоһоҕор курдук түһээччи холобура бу дүҥүрүнэн кыырар кэмигэр кини дьиҥэр кылгас баттахтаах буоллаҕа дии. Онтон баттахтара буоллаҕына олох маннык тоһоҕор курдук маннык кини төбөтүнэн оонньоотоҕуна ол баттахтара тоһоҕор курдук олох тыаһыыллар этэ. Уонна оттон киһи өйүгэр баппат элбэҕи көрдөрөн турар ол ити эрэ буолбатах. Оттон били Галя Кириллина диэн күннэй эдьиийэ хоруйуутугар эмиэ баар иһиттэн киһи төбөтө таххан кэлэр эмиэ ити киһи өйүгэр баппат. Үс атахтаах саха остуола бу тиҥкиччэхтии олох балаҕан тула үүрэрэ диэн киһи өйүгэр баппат сүүстэн тахха киилэлээх үс дьээдьэ кыайан үс эр киһи эр бэртэрэ кыайан нэһиилэ көтөҕөн сыҕарытар остуоллара бу балаҕан тула үүрэр этэ. Ону мин ото өссө бу балаҕан биһи олох атахпытын үөһэ ылан олорбуппут уонна бу тэпсэн ааһара буолуо диэн аж киһи куттанар. Ону то бүтэһигэр буоллаҕына бу холобура күннэй били триумфка эти чемпионат первенство России по вольной борьбе көҥүл тустууга эти буолуон иннинэ алгыырыгар ыраастыырыгар холобура киһи олох өйүгэр баппат эмиэ бу салгыҥҥа көтөн ааһар. Ону мин балаана итиннэ миигин кытта баар ол саҕана республика туох туох юношаларга сборный тренера Прокопий Семенович Иванов баар ону мин ыйытабын. Прокопий Семенович эһиги эмиэ көрөҕүт дуо диэн. Мин буолаана бэйэм мин эрэ көрөрүм буолуо дии санаатаҕым дии ону көрөбүн уонна онтон бүтэн баран ыйытабын Прокопий Семенович эн хайдах ылынныҥ итини дьону буолуохтааҕын курдук ылынным көтүөхтээх киһи көтөрүн курдук диэбитигэр наһаа соһуйбутум. Туохтууларга эмиэ Аха. Ити дьикти баай олох били ахтыылар аха көтөн холобура тиийбэт эбэтэр ити ахтыыларга эмиэ баар дии холобура Демьян бедный густаа дьааран иккис яруска биирдэ баар буолан хаалар иккис этээскэ ити сахалыы дьиэҕэ э сахал маннык туох мас дьиэҕэ һөп аха икки этээстээх мас дьиэҕэ эмиэ иккис этээскэ баар буолан хаалар Аа, ити киһи холобура сах маннык өйгүнэн өйдүүгүн оннук буолуохтааҕын сөп. Онтон отто күннэйгэ кэллэҕинэ маннык тиһаныгын. О, бу кини хатаабата уох. Ону биирдэ олороорон күннэй маннык диэтэ. Мама мин бу күн сиригэр сатаабатым уонна кыайбатым уох диэбит. Наһаа дьикти дии. Онон бүтэһигэр буолаа били били бастаан көтөрүгэр иҥин мин наһаа соһуйар этим онтон кэлин уже көтөр диэммин көтөр көтөр буолуохтааҕын курдук ылынар буолбут. Онно туох эрэ интириэһинэйи иҥин көрдөрдөҕүнэ буолуохтааҕын курдук ылынар этим. Наһаа дьикти холобура дии олох чыҥха атын киһи бу айылҕаттан уонна итинник күүстээхтик кэлэн барбыт эбит. Оннуттан ото ийэ киһи быһыытынан туох баарынан ылыммытым. Онно бу миигин кытта алтыспыт уонна буотон оҕом көмөлөспүт дьоннор итиэхтии биэрбиттэригэр иҥин наһаа тохтуубун. Оттон наһаа дириҥник махтанабын, ис сүрэхтэн иилии. Бу вопрос биэрбиттэр да? Көрөөрүн эрэ. Камера устан. Ол кэнники Итэҕэйбэт дьоннор иһиммир ким эрэ итэҕэйэр, ким эрэ итэҕэйбэт. Оннуттан итэҕэйбэт дьоҥҥо маннык тиэмэтэ ити чараас эйгэни Күннэй чараас эйгэни Аһа иһиллэр. Күннэй этигэр тахсар ойуулары сатыаххыт дуо диэбиттэр. А ити ити буолааны Күннэй эмискэ өйүн бүтэрэн кэбиһээччи уонна ол ыһыттаҕына ити атаҕын кэннигэр, илиитигэр ити ойуулар бэйэлэрэ тахсан кэлэллэр этэ. Уонна тахсан кэлэн баран отучча хороҕо буоллаҕына биир чаас, балтараа чаас, хороҕо сүүрбэччэ мүнүүтэ итинник олох иһиттэн быһа баттаабыт курдук бөлтөйөн ити ойуулар тахсааччылар. Ону мин ити саныыбын, ити ойуулар буоллаҕына куйаартан кэлбит ойуулар дии саныыбын. Баҕар ити мин олору хаартыскаҕа түһэрэн хаалларбытым, баҕар хаһан эмит, ким эмит ити ойуулары миэхэ ааҕан биэриэ дии саныыбын. Аха, ол биир ойуута кинигэҕэ эмиэ киирбитэ. Аха, биир ойуута киирбитэ, аха. Ону итиннэ уонча ойуу баар кириэстэр, туох көтөрдөр көстөллөр. Тон улахан сложнай ойуулар эмиэ бааллар этэ. Күүстээх. Төрүккүтүөр итинник ойууннар, удаҕаннар бааллара дуо? Аһа бааллар эбит. Аһа оттон биир туохпутунан төрүппүтүнэн аһа Анна Ивановна Павлова дии буолар эбит. Аһа ити улахан удаҕан. Онно то ол хаартыскатын ити Афанасий Семенович Федоров Анна Ивановна хаартыскатын биэрбитигэр күннэйгэ биэрээр эрэ диэбитэ, ону күннэйгэ биэрбитим тугу да хаҥарбаккабын. Ровно дьыбааҥҥа утуйан турбутугар. Ону ылан баран, ол хаартысканы ылан баран, сахалыы эмээххин куолаһынан «Оо, бу оҕонньор бу хаартысканы хантан ылбытай?» диэбитэ. Аха, уонна кыбыстыбыт курдук мичээрдээн кээспитэ. Уу сахалыы. Аха, онон ото ити ол төрүттэрбит инник алыһардаах диэн оттон аата ааттаммат улахан удаҕан уонна мин хос эһэм ол хос күннэй хос-хос эһэтэ буоллаҕа дии ол хос-хос эһэтэ туох диэн этэн турардаах эбит оҕом бу мин хос-хос сиэним аһаа маннык улахан биһиги төрүппүтүгэр удаҕан эбэтэр ойуун кэлиэҕэ дии Онон отто бу иһин биир эрдэттэн этиллибит эбит, оннуттан били кинигэҕэ хоруйан турардаахпын мин көрөрдөхпүнэ эбэм миэхэ биһиги төрүппүтүгэр улахан удаҕан эбэтэр ойуун кэлиэхтээх диэн кып-кыра оҕоҕо кэпсээ да кэпсээ буолар этэ. Ону ака кэлин истибитим ол туһунан миэхэ эрэ кэпсиир эбит. Биир да аймахтарбар эппэтэх. Ити аҕабынан туох эбэм. Онон ото бу дьикти дьылҕалаах күннэй кэлэрин эрдэттэн миэхэ этиттэрин эппиттэр дии саныыбын. Онон ото Аһаа, өссө биир бу ыйытыы киирбит. Аныгы бириэмэ буоларынан сибээстээн, биир эмит дьиктини камераҕа устан хатаммыт түгэн баар дуо диэн. Камераҕа устубуккут дуо диир. Олох көҥүллээбэт этэ. Эмтиир кэмигэр телефону барытын араартарааччы. Уонна ол камераҕа устубуппут да буоллар, ол сотуллан хаалбыт буолуо этэ. Оттоннук бу олох камераны иҥин олох фотоаппараты иҥин олох тутуһуннарбат олох чугаһатааччыта суох уонна миигин шоу оҥостубаккыт бу шоу буолбатах бу мин олоҕум бу мин дьоҥҥо көмөм уонна бу ол дьоҥҥо көмөм конечный результата эрэ ол буолуохтаах сыал-сорук аатыраары буолбатах диэн. Уонна сиинэҕэ барарыгар эмиэ этэн турардаах мин манна аатыраары даҕаны албан аат ылаары да кэлбит буолбатахпын. Мин бу оҕолор ыҥырыыларынан кэллим, кинилэр барахсаттар бу сырдык тыыннарыгар, сырдык бу кэриэстэригэр кэллим диэбитэ. Онон ото күннэй олоҕо бу мин лучше маннык ырыабынан биллиэм диир этэ. Онон бу мин ырыабынан биллим, мин бу кистэлэҥ олоҕум, мин бэйэтэ күлээччи. Мама мин күнүс атыммын, түүн атыммын, түүҥҥү олохпутун дьоннор билэллэрэ буоллар бу барахсаттар хайдах-хайдах олохтоохторуй диэхтэр этэ дии. Аны бу биирдэ табаарыстарбын кытта олороммун үс буолан били кинигэҕэ баар дии үһүөн олоробут уонна кэпсэтэ олороороммут бу биһиги кэпсэтэрбитин истибиттэрэ эбитэ буоллар палата номер 6 пациеннарын кэпсэтиитэ диэхтэр этэ диэн даже оннук хайаабыппыт. Онон ол маннык ити бу ыарахан кэмнэрбэр доҕотторум, атастарым бары көмөлөспүттэрэ, даже бу дьуһуурустубалаан кэлэн хоноллор этэ. Били эттэтэ сылдьар киһи күүһэ-уоҕа диэн ынырык күүстээх буолар эбит. Элбэҕи көрдөрөр уонна ол ти били мин кинигэҕэ суруйан турардаахпын дии холобур ити иһиттэн төбө тахсар этэ, биһигини ылан кум-хам тутан кэбиһээччиҥин диэммин. Онно ити кини маннык диэччи мин үөһэ тахсабын, физическэй эттикпиттэн таххан хаалабын, оччоҕуна мин бу физическэй эттигим хаалбытыгар туох мээнэ сылдьар дууһалар киирэллэр дии. Аха. Бу мээнэ сылдьар дууһалар киирэннэр бу эһигини куттаан, оонньоон, онтон дуоһуйан бараллар эбит. Биһигини куттааннар. Ону холобура киэһэ маннык диэччи, мама мин бүгүн уһуннук барабын, 3-4 чааска миигин ылаллар. Аха. Уонна ол 3-4 чааска ылбыттарын кэнниттэн мин бу туохтуубун диир холобура мин суохпун онно эһиги миигин тутар күүстээх эр киһитэ ыҥыран ыҥыраарыҥ оту бу туохтарга бу бириэмэҕэ ол бу куһаҕаны эчитиэхтэрин эһигини сөп диэн Холобура, кини уох буоллаҕа дии, кини эттигиттэн бу физическэй эттигиттэн тахсан баран хаалар эбит, ону кини этэ хааллаҕына бу таах сылдьар дууһалар, муммут дууһалар киирэн оонньууллар эбит. Уонна эһиги төһөннөн куттанаҕыт даҕаны хоччоннон ынырык кинилэр күүһүрэллэр диэн. Төһөннөн куттанаҕыт, төһөннөн эһиги бэлэмэ суоххут, оччоннон кинилэр эһигини бу туһаналлар диэн. Ону тол куттаммат буола сатааччыбыт. Ону тол куттаммат буолар эмиэ туспа хайдах да куттаммат буолбатаҕыҥ иһин бу эн оҕоҥ гынан баран олох атын киһи эйигин ылан кум-хам тутан холобура мээккэй миэбэл кириэһилэтин аҥаар илиитинэн көтөҕө сылдьар ылан ону быраҕаттыыр он хайдах куттаммат буолуоххунуй оттон Куттаннаргын даҕаны оттон били балтым иин барахсан киирэн көмөлөһөн табаарыстарым кэлэн хонсоннор бу түүҥҥү олохпут диэн ол түүн күннэйбит физическэй эттигиттэн баран хааллаҕына биһиги ол араас киирбит дууһалары кытта охсуһан тахсабыт өрө тустабыт дьэ дьиҥнээхтик Сарсыарда алтаҕа-сэттэҕэ дылы тустабыт. Ааһа уонна ол дьэ күннэйбит кэлэр. Ону биһи баттыы сытабыт бары үһү. Онно ол баттыы сытаммыт «Мама, мин кэллим» диир. Ээ оччоҕуна «Ээ, күннэй кэллэ» диэммит уже отто бэйэбит турабыт. Онон ото ол күннэйбит хороҕор буоллаҕына бу дууһалар биһини албыннааччылар. Бэйэ биһи күн мин күннэй кэллиим инин диэн ону биһи бу куолаһыттан, хараҕыттан эмиэ билэбит. Ону уже үөрэнэн хаалбыппыт. Ону тол ити киһи өйүгэр баппаты элбэҕи көрдөрбүт онуттан бу дьон-сэргэ бу кинигэни ааҕаҥҥыт элбэх саҥаны билиэххит дии саныыбын. Оннуттан аахпыт буоллаххытына миэхэ элбэх киһи хоруйда иккитэ-үстэ хатылаан ааҕаллар эбит дьоннор. Оннук ылларыктаах эбит уонна бу элбэҕи кырдьык үөрэтэр. Биһи сахабыт үгэһигэр бу холобура оҕом барахсан кини үгэс быһыытынан үөрэппэтэх ба. Кини айылҕаттан туох биэрбитинэн, айылҕа бу хайдах киниэхэ дьоҥҥо тиэртиэбитинэн кини бу проводник буоллаҕа дии. Оттон бу бу холобура дьоҥҥо куһаҕаны оҥоруу диэн туһунан наһаа элбэхтик оҕом этэн турардаах. Онно бу кинигэтигэр да суруйбутум 9 саастаах оҕо кэлбитигэр бу хассыныгар туран баран оҕом барахсан мин икки двоякай отношениелаахпын бу эмтээһиммэр диэбитэ. Ону бу төрүтүгэр оҥоһуллубут куһаҕан дьаҥ улахан куһаҕан дьыала туһугар буоҕу барахсан эппиэттии сылдьар. Онуоттан ыламмын ыйаан кэбистим диэбитэ ол ыарыытын. Онно ол баланс бу күн сиригэр баланс буоларын туһугар бу исин биир ол куһаҕан бу оҥоһуллубут эппиэттээх аха сэттээх сэмэлээх ол иһин химмир кимиэхэ эрэ үрдүгэр бу кэлэн түһэр баҕа уһуттан диэбит. Оны ити былыргы иҥин үһүйээннэргэ ити ойууннар ыарыыны көһөрөллөр диэни истэн баран билигин анализтаан көрдөхпүнэ, кырдьык оҥоһуллубут куһаҕан быһыы 9 үйэ тухары батыһа сылдьар эбит, сэттээх-сэмэлээх буолар эбит. Уонна ол ол аҕа ууһугар кимиэхэ эмэ кэлэн эмиэ бу түһүөн сөп. Онон ото куһаҕаны оҥорбокко, дьоҥҥо куһаҕаны санаабакка, үтүө санааннан салайтаран олоруохпутун наада дии саныыбын. Бу мин холобура бүгүҥҥү олоҕум кэлэр кэнчээри ыччаппар кэскилбэр салҕанан барар, барар, барар. Ол онно мин кинилэргэ бэйэм илиибинэн куһаҕаны оҥороммун айа туппаты бу кэлэр кэнчээри ыччаппар айа туппатым ордук дии саныыбын. Онон бу дьоннор дьон-сэргэ интернеккэ даҕаны ханна даҕаны бу дьоҥҥо куһаҕаны баҕараҥҥыт, дьону сиилээн дуу, дьону ордугургаан дуу, дьону куһаҕаннык санаан дуу, тугу даҕаны хаҥарбакка ити барыта сэттээх-сэмэлээх буолар эбит. Онон дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр үтүөнү баҕараҥҥыт, үтүө санаалаах буолуҥ диэммин баҕарыам этэ. Наһаа үчүгэйдик сэһэргэстибит. Бу номнуо биир саас быһа эфиргэ тахсан олорбуппут биир саас ааспыт эбит. Любовь эн биһигини кытта бу бүгүн бириэмэ булан быһа эфиргэ холбоспуккар уонна бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбут төрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Уонна көрсүөххэ диэри дии. Аха, мин эмиэ тобу ааҕааччыларбар, күндү көрөөччүлэрбэр наһаа махтанабын. Эһиги сылаас, ыраас тылларгыт, үтүөнү баҕараргыт биһиэхэ наһаа, миэхэ наһаа көмө буолар. Наһаа элбэх туох отзывтар киирэллэр бу кинигэҕэ. Онон дьонум-сэргэм, сахам дьоно, эһиэхэ баҕарыам этэ бары үтүөнү, сахабыт итэҕэлин өрө тутуоҕуҥ, сахабыт тылын үөрэтиэҕиҥ уонна саха буоларбытын хаһан да умнубакка, бу күннэй курдук үтүө дьоннор бу күн дьоно биһигини син биир көрө-истэ сылдьаллар эбит, син биир бу өбүгэлэрбит анаан күннэй курдук дьоннору биһиэхэ ыыта тураллар эбит. Ол аата күннэй курдук дьоннор бу биһиги олохпутугар кэлэннэр туохха эрэ үөрэтэн, тугу эрэ биллэрэн ааһаллар эбит. Онуттан ылыныаххайыҥ бу кинилэр ыарахан дьылҕалара биһиэхэ холобур буоллун, биһигини үтүөҕэ сирдээтин, суолдьут сулус буоллуннар уонна оттон бары доруобай буолуоххайыҥ бу дьаҥ саҕана уонна барыгытыгар үтүөнү эрэ баҕарабын. Уонна буттан миэхэ Инстаграмма наһаа элбэх сурук кэлэр. Ол суруктарга төһө кыах баарынан эппиэттии сатыыбын. Барыгытыгар наһаа махтанабын бу ийэ киһиэхэ, бу оҕом кинигэтин аахпыккытыгар, ааҕаргытыгар, өссө даҕаны эһиги бу кинигэни дьиэҕитигэр үтүө өйдөбүл, харысхал гынан илдьэ сылдьаргытыгар наһаа махтанабын ис сүрэхпиттэн дьоллоох, соргулаах, саргылаах буолуҥ сахам дьоно. Наар ахтабын эһигини, суохтуубун уонна бу оҕом кинигэтэ нууччалыы эйгэҕэ тахсан, бу киэҥ эйгэҕэ биллэн, Сахабыт сирин ааттатан, бу сахаларга маннык күүстээх дьоҥҥо үтүөнү баҕарар дьонноох, дьоһун дьонноох норуот эбит диэн билиэхтэрэ дии саныыбын. Сибиргэ махтал Любовь Павловна. Бу быһа эфиры биһиги хайыахпыт, сохраняйдыахпыт. Онон кэнники даҕаны бүтүппүт дьоннор киирэн көрүөхтэрин сөп. Барыгытыгар көрсүөххэ диэри. Аха, махтал.